Le froid s'infiltre en moi, un froid ancien, un froid qui m'a sculpté, qui m'a défait, qui m'a transformé. Jadis, j'étais homme, une créature de chair et d'os, de désir et de faiblesse. Aujourd'hui, je suis plus que cela, ou peut-être moins. Je suis le Wendigo, l'ombre des forêts, le souffle glacé du nord. Ce que j'ai perdu en humanité, je l'ai gagné en éternité. Mais à quel prix? La faim, elle est là, toujours là, tapie dans mon ventre, dans mes entrailles, dans ma tête. Elle murmure, elle crie, elle rugit. Elle m'a vidé de mon ancienne vie, de mon ancienne peau. La faim, insatiable, insupportable, me pousse à chasser encore et encore. Mais ce n'est jamais assez. Rien ne pourra jamais l'apaiser. Il y a des années, peut-être des siècles, j'étais un homme ordinaire, avec une famille, des amis, des rêves. Mais la neige, si belle et pure, elle m'a trahi. Le froid m'a poussé au-delà de mes limites, et la faim, elle s'est chargée du reste. J'ai survécu, mais à quel coût? Mon humanité a été mon tribut. Mes mains sont devenues griffes, mes dents des crocs, mon cœur une pierre. Je ne suis plus homme, je suis une légende, une terreur, une malédiction. Ils viennent dans la forêt, les curieux, les intrépides, ceux qui ne croient pas aux histoires qu'on raconte au coin du feu. Ils pensent que je suis qu'un mythe, une vieille histoire pour effrayer les enfants. Mais je suis bien réel. Mes griffes, mes crocs, mes hurlements les ramènent à la réalité. Leurs cris résonnent dans la nuit. Un concert macabre que j'apprécie sans jamais pouvoir en être rassasié. Parfois, je me demande si je me souviens encore de ce qu'était la chaleur, de ce qu'était l'amour, de ce qu'était la paix. Mais ces pensées sont des illusions, des vestiges d'une vie que je ne reconnais plus. Ce que je suis maintenant, c'est le froid, c'est la faim, c'est la chasse. Les souvenirs d'un temps passé sont comme des ombres, trop lointaines, trop floues pour être vraies. Cette nuit, la lune est pleine, éclairant la forêt d'une lumière argentée. Je me faufile entre les arbres, mes sens sont en alerte. L'odeur de la chair fraîche me guide. Un groupe de randonneurs qui se croient à l'abri dans un campement. Je les observe au loin. Mes yeux perçant les ténèbres. Ils rient, ils chantent, inconscients du danger qui rôde. Je m'approche lentement, savoure l'anticipation. Cette montée d'adrénaline qui précède la chasse. Ils ne savent pas ce qui les attend. Ils ne savent pas que la légende du Wendigo n'est pas qu'une histoire. Elle est réelle, et je suis là pour la leur rappeler. Quand ils me verront, il sera trop tard. Je suis rapide, plus rapide qu'un homme ne peut imaginer. Et lorsque je frapperai, ils sentiront le froid. Le même froid qui m'a transformé, qui m'a fait ce que je suis aujourd'hui. Ce sera la dernière chose qu'ils ressentiront, avant que la faim ne les consume, avant que je ne les consume. Et moi, je continuerai, encore et encore, jusqu'à la fin des temps, ou jusqu'à ce que quelqu'un, quelque chose parvienne à mettre fin à cette existence. Mais je doute que ce jour vienne. La fin est éternelle, et moi, je suis son esclave. Un esclave dans un corps qui ne cesse de hurler, un chant que seuls les condamnés peuvent entendre. Je suis le Wendigo, et ceci est mon chant. Le vent siffle entre les branches, comme un murmure de spectres oubliés. Les randonneurs, encore inconscients du danger, se rassemblent autour du feu. Leurs rires se perdent dans l'obscurité, comme des échos d'une autre vie. Une vie où j'étais encore humain.
Leurs visages sont illuminés par les flammes dansantes, si chaleureuses, si pleines de vie. Une étincelle de quelque chose, peut-être un souvenir, ou une ancienne envie tente de percer l'épaisse glace qui enserre mon cœur. Mais la faim est plus forte, elle étouffe toute autre sensation. Je m'avance lentement, mes pas silencieux sur la neige fraîche. L'odeur de la viande rôtie qu'ils partagent me parvient, et une rage sourde monte en moi. Une rage contre eux, contre cette chaleur qui ose défier ma forêt. Je les hais, mais cette haine est un piège, un autre masque pour la faim. C'est cette dernière qui me pousse à les haïr, qui me pousse à les dévorer, à me nourrir de leur chaleur, à voler leur vie pour alimenter la mienne. Je les entends parler de moi. Ils évoquent le Wendigo comme on parle d'un conte. Un frisson qui traverse leur échine, mais qu'ils repoussent avec des rires bravaches. Ils ne savent pas que je les écoute. Ils ne savent pas que je suis déjà parmi eux, caché dans l'ombre des arbres, mes yeux luisants dans l'obscurité. Les anciens disaient qu'ils hantent ces bois, murmure l'un d'eux, sa voix pleine de nervosité qu'il tente de cacher. Une bête gigantesque, affamée qui chasse les imprudents. Une femme du groupe rit, mais son rire sonne faux. Ce ne sont que des histoires, le Wendigo n'existe pas. Si seulement elle savait. Le Wendigo est réel, et il est bien plus proche qu'elle ne le pense. Ils sont 5, 2 hommes et 3 femmes. Je les ai déjà choisis. Mon instinct me guide. Comme toujours, je commence par les plus faibles, ceux dont la peur est palpable, dont l'odeur me signale qu'ils ne survivront pas longtemps. Mais ce n'est pas simplement la force physique que je détecte, c'est l'âme, la volonté de vivre qui m'attire. Je me nourris autant de leur crainte que de leur chair. L'un d'eux, le plus jeune, s'éloigne du groupe pour aller chercher du bois. Il est seul, isolé. Je l'observe. Mes griffes griffant silencieusement la surface rugueuse d'un arbre à proximité. Il n'a aucune idée de ce qui l'attend. Il ramasse des branches, sifflote pour se donner du courage, pour ignorer l'oppression du silence de la forêt. Ce sera sa dernière erreur. Je ne me précipite pas. La chasse est un art, un moment à savourer. Chaque mouvement est calculé, chaque respiration retenue. J'avance, invisible dans la nuit. Il tourne soudain la tête, comme s'il avait senti ma présence. Mais il ne voit rien, juste l'obscurité qui semble l'envelopper, le serrer, lui voler son souffle. Il tente de se rassurer, murmurant que ce n'est rien, que ce n'est que son imagination. Mais il sait, au fond de lui, il sait que quelque chose ne va pas. Il fait volte-face pour retourner au camp, mais c'est trop tard. D'un bond, je suis sur lui, mes griffes s'enfonçant dans sa chair avant qu'il n'ait le temps de crier. Son sang chaud coule sur mes mains, sa chaleur se dissipant dans le froid ambiant. Je sens sa terreur, sa douleur, sa vie qui s'éteint. Et pour un instant, un bref instant, la faim s'apaise. Mais ce n'est pas assez. La faim revient toujours, plus forte, plus vorace. Je traîne son corps inerte vers l'obscurité, l'abandonnant pour le moment. Le reste du groupe ne tardera pas à remarquer son absence. La peur s'installera parmi eux, les divisera. Ils deviendront vulnérables, faciles à cueillir un par un. C'est ce que la faim exige, et je n'ai pas d'autre choix que d'obéir. Je retourne vers le camp, mes yeux brûlants d'une lueur glacée. La nuit n'est pas encore finie, et mon chant, le chant du Wendigo doit encore résonner. Ces humains ne sont que des proies, des flammes vacillantes dans l'immensité de l'hiver. Et moi, je suis le vent qui souffle pour les éteindre, pour les emmener dans l'obscurité éternelle où je réside. La nuit se referme sur eux,
et le silence se fait plus lourd, plus oppressant. Les randonneurs, encore ignorants de leur sort, sentent pourtant le malaise les envahir. Le feu crépite doucement, mais sa chaleur semble inutile face au froid intense qui s'insinue dans leurs os. Ils attendent le retour du plus jeune, celui qui s'est éloigné pour chercher du bois. Les minutes s'étirent, et avec elles, l'inquiétude commence à se muer en peur. Leurs regards se croisent, cherchant une explication raisonnable, quelque chose à quoi se raccrocher, mais ils ne trouvent que des yeux écarquillés par l'appréhension. « Il aurait dû revenir depuis un moment », dit l'un des hommes la voix rauque. La femme, qui avait ri du mythe du Wendigo, se lève, tentant de dissimuler son trouble derrière une façade de bravoure. « Je vais aller le chercher, peut-être qu'il s'est juste égaré. » Elle s'éloigne du feu, plongeant dans la nuit noire. Les autres restent figés, luttant contre l'envie de la suivre ou de l'arrêter. Ils savent que quelque chose ne va pas, mais l'ignorer semble plus facile que d'affronter la réalité. Je les observe toujours, mes yeux perçant chaque détail, chaque frisson qui parcourt leur peau. Je sens leur peur croître, cette peur qui me nourrit autant que la chair. J'entends chaque battement de leur cœur comme des tambours annonçant l'inévitable. La femme s'enfonce dans la forêt. Ses pas se font hésitants. Elle ne le sait pas encore, mais elle est déjà perdue. Je la suis à distance, mon souffle glacial se mêlant à celui du vent. Ses pas crissent sur la neige, puis s'arrêtent soudainement lorsqu'elle découvre l'absence de traces fraîches, comme si le jeune homme s'était volatilisé. Elle l'appelle, sa voix résonnante dans l'obscurité, mais il n'y a aucune réponse, seulement l'écho de sa propre voix, tordue par les arbres sinistres. Elle se retourne comme pour fuir, mais je suis là, derrière elle, silencieux comme une ombre. Ses yeux s'agrandissent d'horreur lorsqu'elle m'aperçoit enfin. Elle tente de crier, de courir, mais la peur la paralyse. Je vois le moment où l'espoir la quitte, où elle réalise que tout ce qu'on lui avait dit, que toutes ces histoires terrifiantes qu'on lui a racontées, qu'elles sont bien réelles. Je l'attaque sans pitié, mes griffes lacérant sa chair, et son cri étouffé par le bruit de ses os qui craquent sous la force de ma morsure. Le sang se répand, chaud et épais, teintant la neige d'un rouge écarlate. Je sens sa vie me quitter, son énergie me remplir. Mais même cette victoire est amère. La faim est insatiable, un puits sans fond qui ne se comble jamais. Je laisse son corps là, dans la neige, à moitié dévoré. Il n'y a pas de place pour la pitié dans mon existence, seulement la faim et le froid. Le Wendigo ne connaît ni la rédemption, ni le repos. Je retourne vers le camp, là où les 3 derniers survivants se tiennent encore, sans savoir qu'ils ne sont plus que des condamnés en sursis. Ils attendent dans un silence lourd, leur visage marqué par la peur. Ils commencent à comprendre, à sentir que quelque chose de terrible est sur le point de se produire. La tension est palpable, elle monte en eux comme une vague prête à les submerger. « On ne peut pas rester là », murmure l'un d'eux, la voix tremblante. « Il faut partir maintenant. » Mais c'est déjà trop tard. Ils ne savent pas où courir, où se cacher. La forêt est mon domaine. Chaque arbre, chaque ombre est mon allié. Je les cerne, je les observe, savourant ce moment avant de frapper une fois de plus. Ils tentent de s'enfuir, se dispersant dans la panique. Mais je suis plus rapide, plus puissant. Le premier tombe sans un bruit, une proie facile, sa gorge déchirée en un éclair. Les 2 autres hurlent, courant à l'aveuglette, mais je suis sur eux en un instant. Le deuxième s'effondre sous le poids de ma force, ses hurlements se mêlant au chant du vent. Seule la dernière femme reste.
terrifié, désespéré, sa respiration haletante visible dans l'air glacé. Elle court, trébuche, se relève, mais je suis déjà là, mes crocs se refermant sur elle. Son cri est étouffé par la neige qui amortit sa chute. Son corps se fige, puis se relâche, inerte. Le silence retombe sur la forêt, lourd, oppressant, éternel. Les rires, les voix, tout a disparu, remplacé par le souffle du vent qui balaie les traces de la vie qu'ils avaient apportée. La faim s'apaise, temporairement, mais elle reviendra. Comme toujours, je le sais, je le sens, car telle est ma malédiction. Un cycle sans fin de chasse, de terreur et de mort. Je suis le Wendigo, l'incarnation de la faim, l'ombre qui rôde dans les ténèbres. Et tant que le froid régnera sur ces terres, tant que les hommes viendront troubler ma solitude, je serai là pour les accueillir. Je suis le Wendigo, et la nuit m'appartient.